Kaurori. Kaua. Te kēki. Kia tere. He kua puta anō wana kōrero i ngā rangi kua taha ake nei mō wana whakaaro i tuhia ki roto i tana pukapuka. Ā, ko tāna i kī ai mā te Māori te reo Māori e whakarauora, ehara mā te Kāwana. E rua anō ngā taha o tēnā, tētahi e whakahē nei i tāna, ā, nā te mea, nā te Karauna rā anō, te Kāwana, i whakamatemate haere nei i te kōrerotanga o te reo Māori i roto i ngā karaehe, i roto i ngā kura, kei raro katoa nei te Māori e putu ana. Ko tāna, he āpiti atu anō rā i wāna, i wana kōrero i kī ai ia, ā, mā te Māori. Mā te hunga e kōrero Māori, mā rātou anō rā e kōrero, kia whakatōngia ai tēnei taonga i roto i ngā kāinga, i roto, i roto anō rā i ngā whānau. Nō reira kei te whakaae katoa hau ki tēnā kōrero. Ki te kore tātou te Māori e pīrangi nei ki tō tātou reo, ki te kore tātou e kōrero i te reo i roto i ngā kāinga, i rō, i roto i ngā poho, ngā puku o ngā whare, ā, me te whakatupu anō rā i ō tātou tamariki i roto i te reo, Te kōrero i ngā wā katoa i te nuinga o te tāima kia waia katoa ai rātou ki ngā reo. Ki te kore tātou e pēnā, ka tāmate. Ehara au i te kī, ā, kei te, kua, ka nui anō rā ngā mahi a te Kāwana. Kei te kī kē me ū tonu nei rā te Kāwana ki te whakarauora i tēnei reo. Ki te kore tātou, nē, ki te kore tātou e, e kōrero i ngā wā katoa, nē. He aha māku mēnā rānei karekau e, Te tangata e kaha nei rā ki te kōrero i mua i a Tūmatawhānui, nē, i te tirohanga kanohi. He nui anō ngā tāngata e pēnā ana, engari ka hoki rawa ki te kāinga kua huri anō rā ki te reo Pākehā. He māmā nui iho nei rā kia, kia kōrero Māori ai i roto i tētahi hui, i roto i tētahi karaehe. Ko te mea uaua, ko te ū ki te reo Māori ia te rā, ia te rā i te kāinga. ki ō tamariki. Nō reira tātou e, e ngākau nui ana ki tō tātou reo me ū tonu ki te reo ahakoa he aha anō hoki te kaupapa. Ā, nō reira he mea uaua rā anō hoki tēnā. He māmā noa iho nei rā mō tātou e kī nei, ā, kōrero Māori i ngā wā katoa i te ao, i te pō, kia whakatinanahia ai wērā kōrero, he, he kōrero anō tēnā. Ko te mea nui, kia muia ai ngā tamariki, kia, kia pereperea katoatia ai ngā taringa a ngā tamariki ki tēnei mea ko te reo Māori. Nō reira, kei te tika, kei te teka rānei ngā kōrero a te Pirimia o mua, Bill English. Tētahi taha kei te, kei te tika, tētahi anō taha kei te teka. Engari kei te mōhio katoa au ki te kore tātou te Māori e hiakai ana ki tō tātou reo. Me aha rātou, ngā Pākehā, e hiakai anō hoki ki tō, ki tō tātou reo. Mā tātou anō ō rātou kamo e tūwhera, kia kitea ai i tō, i te mana nui, kia kitea ai i te aroha nui, kia kite ai te ātaahua nui i roto i tō tātou reo. Nō reira, arā anō tētahi reo kei muri i a au e tangi ana, me huri ake anō au ki te, ki te, ki te whakamahuri. Haurua. Te kore moho koe me pē te tākai. Ah! Waka rererangi ko kore koe, ehara koe i te Māori, nē? Ehara koe i te tama. Kua hē katoa waku mahi hei pāpā, nē? Ehara au i te tohunga ki tēnei mahi. Hoi anō, hei he tō taonga Kirihimete. Ka pai, ko Tatarite, ko Takaia. Anei! Anei!